¿Cómo ejecutar correctamente abdominales crunch? ¿Sí? Voy a explicar la ejecución correcta, lo cual vamos a estar trabajando en lo que es el recto abdominal, ¿sí? Primero que nada, lo que es el ancho de pierna, vamos a poner ancho de cadera, siempre me sujeto bien, ¿sí? Ahora, con respecto al movimiento, cuando me voy en la fase excéntrica, ¿sí? Siempre que quiero que tenga algo en cuenta, el mentón siempre mirando hacia arriba, la mirada hacia arriba, y lo que vamos a hacer es contracción cuando venimos, ¿sí? Me hago como una pequeña pelotita en apretar el abdomen, ¿sí? Bajamos nuevamente, cuando subimos, apretamos, ¿sí? Y mejor si sacamos el aire cuando subimos en la fase concéntrica, ¿sí? Para poder apretar bien y hacer contracciones en el abdomen. Y de esta manera vamos a ejecutar los abdominales, ¿sí? Crunch.